Haleluya. Shalom jemaat Tuhan dimanapun Anda berada pada saat ini. Puji Tuhan kita dapat bertemu kembali dalam ibadah online kita pada petang hari ini. Saya yakin dan percaya penyertaan Tuhan begitu sempurna terhadap setiap kita sepanjang minggu ini. Amin. Haleluya. Kita mau siapkan hati. Kita mau masuk ke dalam hadirat Tuhan. Kita mau menikmati hadiratnya. Haleluya. Sama-sama kita berdoa. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan buat segala anugerah, kasih setia penyertaan-Mu di sepanjang minggu ini Tuhan. Engkau masih memberikan kesempatan kepada kami lagi pada saat ini Tuhan untuk datang beribadah, memuji, menyembah, memuliakan nama-Mu yang agung, memuliakan nama-Mu yang kudus ya Bapa. Bapa, biarlah kami tidak melewati setiap kesempatan yang masih Engkau berikan kepada kami ya Tuhan. Karena kami tahu hari-hari ini semakin jahat ya Bapa. Namun biarlah kami tetap erat dalam pelukan-Mu ya Tuhan. Jangan biarkan kami menjauh daripada kasih-Mu ya Bapa. Bapa, kami serahkan kehidupan kami seluruhnya ya Bapa hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu. Biarlah Engkau yang berkarya di dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan. Inilah kami Bapa, kami mau memuji, menyembah dan memuliakan nama-Mu. Haleluya. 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 Shekere bila hati terasa berat, tak seorang pun mengerti bebanku, ku tanya Yesus, apa yang harus ku Dia berfirman, mari datanglah. Dia selalu pedulikan aku. Ku datang Yesus. Dia pikul segala jemaat yang ada di rumah, mari kita sujud membawa setiap beban kita ke dalam kaki Yesus. Haleluya. Bila hati terasa berat, tak seorang pun mengerti bebanku. Ku tanya Yesus,
Dia selalu pedulikan aku. Ku datang Yesus, Dia pikul segala bebanku. Sujud di altarnya. Ku bawa hidupku, ku terima anugerahnya. Dia ampuniku dan bebaskanku. Dia ubah hidupku, barui hatiku. Sesuatu terjadi saat datang di altarnya. Sujud di altarnya. Sujud di altarnya. Kami bawa hidupku, ku terima anugerahnya. Dia ampuniku dan bebaskanku. Dia ubah hidupku, baharui hatiku. Sesuatu terjadi saat datang di altarnya. Sujud di altarnya. Sujud, haleluya. Kami bawa hidupku, ku terima anugerahnya. Dia ampuniku dan bebaskanku. Dia ubah hidupku, baharui hatiku. Sesuatu terjadi saat datang di altarnya. Mukjizat terjadi, pemulihan terjadi, kesembuhan terjadi saat datang di altarnya. Haleluya. Kami datang Tuhan di hadapan altar-Mu ya Bapa. Haleluya. Haleluya. Terima kasih ya Bapa. Kami bersyukur Tuhan. Kami mau bawa hidup kami. Kami mau sujud di atas-Mu ya Bapa.
benar Bapa, ini setiap kami anak-anak-Mu Tuhan. Ku terima anugerah-Nya, Dia ampuniku dan bebaskanku, Dia ubah hidupku. Barui hatiku, sesuatu terjadi saat datang di altarnya. Mukjizat terjadi, pemulihan terjadi, kesembuhan terjadi saat datang di altarnya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami amini ya Bapa, kami amini ya Tuhan. Ada kuasa bila kami datang sujud di hadapan altar-Mu ya Bapa. Kami yakin dan percaya mujizat terjadi. Pemulihan akan terjadi Bapa, bahkan kesembuhan akan terjadi bagi setiap kami yang memerlukan. Bapa, di dalam masa-masa sulit seperti ini ya Tuhan, di mana kami mengunci diri di rumah kami masing-masing Tuhan. Biarkan kami mengambil kesempatan ini Tuhan untuk mengenal Engkau lebih dalam lagi ya Bapa. Supaya kami mendekatkan diri lagi dengan Engkau ya Tuhan. Ajari kami untuk mengenal Engkau lebih dalam lagi ya Bapa. Haleluya. Bila ku buka mataku dan lihat wajah-Mu, ku terkagum. Bila ku lihat hidupku dan karya tangan-Mu, ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku, itulah karya-Mu, itulah karya-Mu. Kau beri kesempatan yang baru dan ku ingin mengenal-Mu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihi-Mu. Ku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Haleluya. Bila ku buka mataku dan lihat wajah-Mu, sungguh kami terkagum Bapa. Ku terkagum. Haleluya. Bila ku lihat hidupku dan karya tangan-Mu, ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku, itulah karya-Mu, itulah karya-Mu. Kau beri kesempatan yang baru
kami untuk mengenal Engkau Tuhan. Ajari kami untuk mengenal Engkau lebih dalam lagi ya Bapa. Haleluya. Bila ku buka mataku dan lihat wajah-Mu, sungguhlah kami terkagum. Ku terkagum bila ku lihat hidupku dan karya tangan-Mu, sungguh kami tersanjung. Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku itulah karya-Mu. Itulah karya-Mu. Kau beri kesempatan yang baru dan ku ingin mengenal-Mu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihi-Mu. Ku ada untuk mencari penyembah-Mu dan ku ingin mengenal-Mu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihi-Mu. Ku ada untuk mencari, ku ada untuk mencari, ku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Ini setiap hidup kami Bapa. Biarkanlah hidup kami menjadi hidup yang menyembah Engkau Tuhan. Sebab oleh itulah untuk itulah kami hidup ya Bapa. Ajari kami Tuhan dalam masa-masa seperti ini Tuhan, untuk berdiam, untuk mengetahui segala apa rencana-Mu di dalam hidup kami Tuhan. Ini hidup kami Bapa, pakailah kami ya Tuhan. Haleluya. Ajarku berdiam dekat di hati-Mu, di saat ku berpaling temukan cinta-Mu. Di sana Kau menanti untuk bawaku lagi bersekutu dalam damai yang sejati. Oh, ku damba hadir-Mu. Oh, inilah rinduku. Hidupku hanyalah untuk-Mu. Segenap hatiku kagum akan kebaikan-Mu, dan nafasku menceritakan kasih-Mu. Ajarku berdiam dekat di hati-Mu. Bawa kami selalu Tuhan dekat di dalam hati-Mu. Haleluya.
hatimu. Di saat ku berpaling, temukan cintamu. Di sana kau menanti untuk bawaku lagi bersekutu dalam damai yang sejati. Ku dapat hadirmu. Inilah rinduku, hidupku hanyalah untukmu. Segenap hatiku kagum akan kebaikanmu, dan nafasku menceritakan kasihmu. Ajarku berdiam dekat di hatimu. Ini hidupku, hidupku hanyalah untukmu. Segenap hatiku kagum akan kebaikanmu, dan nafasku menceritakan kasihmu. Ajarku berdiam dekat di hatimu. Haleluya. Bawa kami Bapa, ini rindu kami. Ajarku berdiam dekat di hatimu. Di saat ku berpaling, temukan cintamu. Di sana kau menanti, amin, untuk bawaku lagi bersekutu dalam damai yang sejati. Ku dapat hadirmu. Inilah rinduku, hidupku hanyalah untukmu. Segenap hatiku kagum akan kebaikanmu, dan nafasku menceritakan kasihmu. Ajarku berdiam dekat di hatimu. Hidupku hanyalah untukmu. Segenap hatiku kagum akan kebaikanmu, dan nafasku menceritakan kasihmu. Ajarku berdiam dekat di hatimu. Ajarku berdiam dekat di hatimu. Ajarku berdiam dekat di hatimu. Haleluya. Terima kasih ya Bapa. Terima kasih ya Tuhan. Di dalam nama Yesus. Amin.
Shalom, saudaraku, kita sediakan hati kita petang hari ini untuk mengambil perjamuan kudus dan kami di sini harap kamu sudah sedia cawan dengan roti untuk mengambil perjamuan kudus bersama-sama. Petang hari ini kita mau merenungkan sepepatah firman Tuhan daripada buku Matius 26 ayat 26 sampai 29. Dan ini adalah merupakan satu peringatan bagi kita waktu kita membaca firman ini kerana ini merupakan saat-saat terakhir Yesus Kristus bersama dengan murid-muridnya dan juga adalah waktu yang penting kerana perjamuan kudus ini merupakan salah satu daripada langkah atau satu daripada tradisi yang kita adakan. Mengapa? Untuk mengingatkan kita tentang bagaimana Yesus mengorbankan dirinya sendiri atas kayu salib dan bagaimana atas kayu salib itu pencurahan darahnya dan penyiksaan atas tubuhnya itu adalah perkara yang penting supaya kita dapat penembusan dosa kita. Dan ini, pembacaan ini kita akan baca daripada ayat 26 dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Saudara, kalau kamu sudah sedia, kamu boleh ambil roti ini. Dan dalam tanganmu, kita ingatkan apa yang Yesus kata tentang apa yang kita harus laksanakan. Apabila kita adanya roti ini, inilah tubuh Yesus. Tanda tubuh Yesus. Apabila kita adanya tanda ini, kita diingatkan tentang penyiksaan Yesus Kristus atas kayu salib. Penderitaannya yang dia menanggung atas tubuhnya. Penyiksaan daripada orang-orang yang menyiksa dia ditanggung atas tubuhnya. Semua ini adalah akibat dosa-dosa kita, Tuhan. Saudaraku, firman ini katakan, selepas dia mengucap syukur, dia katakan, "Ambillah dan makanlah. Inilah tubuhku." Bapa syurgawi, kita berucap syukur untuk roti yang mentandakan tubuh Kristus yang telah menanggung segala beban dosa kita. Tubuh ini adalah tubuh yang telah menanggung segala dosa yang kita telah laksanakan. Dan ini merupakan, Tuhan, apa yang kita mau ingat petang hari ini. Terima kasih Yesus kerana tubuh kamu telah rela untuk menanggung segala penyiksaan dosa ini, Tuhan. Terima kasih Yesus. Dalam nama Yesus kita berdoa. Mari kita makan roti ini bersama-sama. Ayat 27 katakan, sesudah itu, ia mengambil cawan, mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah darahku, darah perjanjian yang ditumpahkan bagi banyak orang yang untuk pengampunan dosa." Saudaraku, cawan yang kita ambil dalam tangan ini merupakan darah Yesus, darah perjanjian, di mana kita tahu waktu Yesus disalibkan atas kayu salib, curahan setiap detik darahnya ialah untuk menebus dan membawa pengampunan daripada dosa-dosa kita. Terima kasih Yesus kerana kamu rela untuk laksanakan ini, Tuhan, bagi kita semua, supaya kita adalah orang yang telah menerima berkat ini, segala pengampunan daripada dosa-dosa yang kita lakukan, Tuhan, pada masa-masa yang lalu. Terima kasih. Dalam nama Yesus kita berucap syukur. Mari kita minum cawan ini bersama-sama.
Amen. Selamat datang kepada ibadah kita online dan kita mahu ucap syukur kepada Tuhan kerana tim worship yang telah melayani kita sebentar tadi. Dan kita mahu membawa saudara-saudaraku tentang beberapa pengumuman buat ibadah ini. Nombor satu ialah kamu harus dapat mengikuti kita online setiap hari Ahad jam 1 petang sepanjang waktu PKP 3.0. Pengumuman seterusnya ialah kalau kamu perlukan pelayanan, sebarang pelayanan daripada pihak gereja, kamu boleh hubungi tim pastoral kita dan kamu boleh menghubungi Pastor Santonio atas talian 012-815-8986. Ya, dan kita akan membawa pelayanan yang sebaik bagi saudara-saudara kamu kita. Dan untuk kamu yang mau membawa persepuluhan kamu dan atau memberikan pemberian kamu, kita mau menggalakkan saudara-saudara untuk seterusnya memberi persepuluhan kamu secara pembangkang online juga. Dan kalau kamu perlukan nombor itu, kamu boleh hubungi kita dan atau mencari kita atas Facebook Full Gospel Church JB, ya, dan kamu akan cari nombor akaun di sana. Sekian, terima kasih dan kita mau mendengar firman yang akan disampaikan sebentar ini daripada Pastor Sani. Selamat petang kepada kalian, saudara-saudari yang menonton pada petang hari ini. Kita sangat bersyukur kerana kita dapat bersama-sama dalam firman Tuhan dan khotbah petang hari ini. Memang dalam suasana yang kita mengalami pada masa ini adalah masa-masa yang tidak tertentu. Ya, mengapa? Kerana kita menghadapi perubahan, pertukaran tentang hal-hal yang kita menghadapi setiap hari. Dan masa-masa yang tidak tentu ini adalah seperti kita berjalan atas pasir dilanda arus air laut. Ya, di mana tiap-tiap kali kita melangkah atas pasir itu dan air daripada laut itu mengalir masuk, kita rasa kita mahu tenggelam. Ya. Dan ini adalah perasaan di mana waktu kita mengadakan atau menghadapi masa-masa yang tidak tentu ini, kita merasa demikian. Dan pada petang hari ini, waktu kita merenungkan tentang masalah yang datang atau masalah yang kita menghadapi, ke mana kita pergi? Kebiasaan kita mencari insan. Orang yang kita kenali, seperti orang-orang di pertengahan pekerjaan kita, mungkin majikan kita, mungkin rakan sekerja kita, mungkin dalam suasana rohani kamu akan cari pastor atau ketua kelompok sel. Orang yang kita percayai. Tetapi saudara, kita mesti pandang lebih daripada insan-insan tersebut. Mengapa? Kerana ramai akan tersandung waktu kita bersandar atas manusia. Manusia pastinya bukan Tuhan. Manusia mungkin pun akan gagal. So, oleh sebab itu, waktu kita merenungkan petang hari ini, perlukah kita kata-kata pengharapan? Perlukah kita mendengar kata-kata galakan yang memberikan kita dorongan? Oleh sebab itu, saudaraku, biasanya kita boleh lihat pandang kepada ramai orang atau material bahan-bahan yang kita ada atas Facebook kah, atas WhatsApp kah. Tetapi saudaraku, petang hari ini kita perlu kata-kata kebenaran. Kita perlu kata-kata daripada Roh Kudus. Dan waktu saya merenungkan apa yang saya mau membawa khotbah petang hari ini, saya terdapat satu perkataan atau satu kenyataan. Dan kenyataan ini adalah merupakan tajuk khotbah saya petang hari ini, iaitu
angkat matamu. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, kita ucap syukur Tuhan untuk petang hari ini. Dan kita dapat datang mendengarkan khotbah ini dan firman ini Tuhan. Dan kita berdoa Tuhan, kamu akan berbicara dengan kita secara peribadi. Untuk menggalakkan dan mendorongi hidup kita Tuhan. Dan untuk memberikan kita kekuatan dan galakan yang baru Tuhan. Berikan kita pengharapan ini Tuhan. Dalam nama Yesus kita berucap syukur dan sudah berdoa. Amin. Waktu saya mendapat perkataan ini, angkat matamu, saya berbalik kepada salah satu daripada petikan firman Tuhan yang saya sangat suka. Iaitu dalam buku Mazmur 121 ayat 1. Dikatakan di sini dalam Alkitab versi Borneo, dikata, aku mengangkat mataku ke bukit. Dari manakah datangnya pertolongan untukku? Ini adalah petikan yang pertama yang merupakan tajuk yang saya angkat atau saya tangkap. Dan mana ini adalah galakan bagi kita. Angkat matamu. Dan nombor 2 kita lihat dalam buku Yohanes 43 ayat petikan firman ini. Ayat pepatah yang kedua ini katakan, lihatlah sekelilingmu dan pandanglah ladang-ladang yang sudah menguning dan matang untuk dituai. Ini pun merupakan satu dorongan bagi kita untuk angkat mata kita untuk lihat atau pandang kepada apa yang ada di depan. Nombor 3 adalah sesuatu petikan firman Tuhan yang merupakan galakan. Waktu Yesus sebelum dia menghadapi penderitaannya, dia katakan, apabila semuanya itu mulai terjadi, bangkitlah dan angkatlah mukamu sebab penyelamatanmu sudah dekat. Ketiga-tiga petikan firman ayat ini membawa kita dengan tajuk yang saya bawa, iaitu angkat matamu. Mengapa? Kerana kita mau lihat pertolongan kita. Nombor 2, kita mau pandang atas penuaian yang ada, sedia ada. Nombor 3, kita mau tunggu pengharapan yang kita ada dalam Yesus Kristus. Petang hari ini waktu kita merenungkan ketiga-tiga ayat ini adalah doa hati saya bagi kamu. Supaya kamu tangkap sesuatu yang Tuhan berbicara. Dan kamu akan mendapat dorongan khasnya bagi hidup kamu secara rohani. Ketiga-tiga firman yang kita dibacakan tadi menegaskan kita harus pandang ke arah yang betul dan tepat. Dan ini merupakan salah satu daripada perkara yang menjadi perkara yang harus kita fikirkan. Soalan yang membawa kita untuk fikirkan ini ialah ke arah mana kita harus pandang dan lihat. Kerana memang kalau di sekeliling kita semua ada orang-orang yang kata, kita cari sana, cari sini. Pada masa-masa seperti ini, di mana kita pandang dan lihat, yang kita harus menuju waktu kita mau mengangkat mata kita. Mengapa kita didorongi untuk angkat mata? Mengapa mata kita penting? Apa yang kamu lihat dan apa yang kamu dengar akan mempengaruhi apa yang kamu fikir. Dan apa yang kamu fikir lama-lamanya akan mempengaruhi apa yang kamu menyatakan. Dan akan mempengaruhi apa yang kamu melaksanakan atau melakukan. Iaitu tindakan seterusnya. Dan oleh sebab itu, kalau kita lihat saluran yang utama ini, iaitu mata, apa yang kita lihat, itu merupakan saluran masuk yang penting. Kita harus tahu apa yang kita lihat, saudaraku. Dan oleh sebab itu, kita balik kepada firman yang saya mau bawa kepadamu petang hari ini. Dalam buku Mazmur ini, 121 ayat 1.
Dalam versi Borneo katakan, aku mengangkat mataku. Dalam terjemahan Indonesia katakan, aku melayang mataku ke gunung-gunung. Dan waktu kamu mengangkat matamu untuk lihat jauh pandanganmu, kamu akan tanya, dari manakah datangnya pertolongan untuk aku? Dalam suasana yang kita mengalami sekarang, saudaraku, banyak perkara melebihi naungan kita. Banyak kali kita mau kontrol apa yang kita ada. Tetapi jarang sekali kita dapat menangani semua dalam hidup kita. Mengapa? Kerana kuasa setiap insan itu terhad. Dan kita perlukan pertolongan. Kita tidak diberikan hidup secara bersendirian. Kita harus ada komuniti di mana kita hidup bersama-sama. Dan kita perlukan pertolongan tu. Tetapi jauh lebih daripada bersandar kepada rakan-rakan kita, kita harus lihat dari mana pertolongan itu datang. Dan buku Mazmur buku Mazmur 121 ayat 2 katakan, pertolongan untukku datang daripada Tuhan. Amin. Pertolongan aku datang daripada mana? Daripada Tuhan, saudaraku. Kita harus berseru kepada Tuhan masa ini. Biasanya, ada kebiasaan kita akan berseru kepada orang-orang di sekelilingi kita. Tetapi saudara, banyak kesaksian saya baca. Banyak kesaksian saya mengalami tentang bagaimana seseorang itu, waktu dia berseru kepada Tuhan, pertolongan itu datang. Bagaimana Tuhan menolong kita itu terserah kepada Tuhan. Amin. Karena dia adalah pencipta segalanya. Dia boleh membawa pertolongan kepada kita melalui orang-orang di sekeliling kita. Amin. Itu penting untuk kita ketahui. Jangan sekali-sekali kita tunggu saja daripada Tuhan. Kita cari mana Tuhan. Orang-orang datang untuk mau menolong kita, kita cakap tak payah. Saya tunggu Tuhan. Kadang-kala dan kebiasaannya, pertolongan daripada Tuhan itu datang melalui manusia. So saudaraku, waktu saya mau menggalakkan kita untuk mengangkat matamu, ialah untuk lihat kepada Tuhan. Lihat pertolongan itu datang daripada Tuhan kita. Nombor 2, kita lihat saudara. Buku Yohanes pasal 4 ayat 35. Di mana dikatakan, lihatlah sekelilingmu dan pandanglah ladang-ladang yang sudah menguning dan matang untuk dituai. Inilah masanya kita lihat. Khasnya pada saudara-saudaraku, kita tahu musim penuaian itu adalah waktu pekerjaan. Dan setiap kali sampai selesainya penuaian itu adalah waktu perayaan. Dan kita tahu musim seperti ini khasnya untuk kalian yang menyambut hari Gawai yang baru-baru lepas hari yang minggu ini, dan pesta keamataan. Ini merupakan apa? Sambutan waktu perayaan. Mengapa? Kerana itulah satu tahap di mana habisnya penuaian itu kita menyambut hari seperti ini. Tetapi kita tahu saudara, sebelum perayaan ialah waktu pekerjaan. Betul tak? Penuaian itu ada kan? Ada. Tetapi saudara, waktu kita lihat bahawa ladang-ladang itu sudah menguning, adalah masa pekerjaan. Dan oleh sebab itu, waktu musim penuaian adalah waktu pekerjaan. Firman Tuhan menggalakkan kita, saudara, untuk lihat dan pandang atas ladang-ladang yang menguning. Mata rohani kita harus buka, saudara. Mengapa? Kerana waktu zaman ini, kita lihat
Banyak orang menghadapi masalah, tetapi saudaraku, kan kita ada berbicara di sini, pernah berbicara di sini bahwa setiap percobaan, setiap krisis merupakan apa? Kesempatan atau merupakan peluang bagi kita. Dan kita tahu saudaraku, untuk kalian yang sedang menerima pertolongan, itu pun merupakan apa? Berkat daripada Tuhan. Kita tahu pertolongan itu datang, ya, dan orang itu buka hati, sedia untuk bertanya-tanya tentang adakah ini kasih daripada Tuhan, kasih ilahi. Adakah yang berkat yang saya terima ini adalah berkat ilahi? Dan pertanyaan-pertanyaan ini adalah pembukaan peluang kita untuk memberikan apa? Injil kasih Yesus. Amen. Ini merupakan kesempatan kita, peluang kita. Kerana ramai antara kita menghadapi percobaan, kita menghadapi cabaran. Tetapi daripada segi rohani, saudaraku, kita lihat jauh daripada apa yang ada di depan kita. Jauh daripada pemandangan jasmani, kita lihat pandangan rohani. Inilah masa untuk penuaian. Ya, lihat insan, lihat peluang. Amen. Kalau kita lihat manusia itu, ya, mereka dalam keperluan itu merupakan apa? Peluang bagi kita. Oleh sebab itu, firman Tuhan mendorong kita lihat dan pandang. Kerana inilah musimnya. Inilah waktunya. Inilah peluangnya. Dan kamu dengan saya diberikan peluang seperti ini untuk apa? Untuk memberitakan kasih ilahi. Kasih Yesus Kristus. Bukankah dia yang sendiri kata, inilah musimnya. Waktu kamu lihat dan kamu pandang. Waktu kamu mau lihat dan pandang atas penuaian itu, kamu harus angkat matamu. Amin. Kamu harus angkat matamu dan memandang atas penuaian yang sedia ada. Nombor 3. Kita lihat pada petang hari ini. Ya, kita harus angkat matamu. Mengapa? Salah satu daripada firman Tuhan yang saya perhatikan, khasnya pada bulan-bulan yang lalu, ya, di mana kita telah merenungi firman Tuhan khasnya menjelang hari kebangkitan. Dan waktu kita merenungkan firman itu, saya telah perhatikan bahawa Yesus ada menyatakan banyak perkara-perkara tentang kedatangannya kedua kali. Dan ini saya baca khasnya daripada inti buku Lukas 21. Buku Lukas 21 ayat 28 katakan, apabila semuanya itu mulai terjadi, bangkitlah dan angkatlah mukamu sebab penyelamatanmu sudah dekat. Dalam konteks firman ini, saudara, saya lihat dan perhatikan bahawa Tuhan sedang berbicara sesuatu. Kita harus angkat mata kita untuk lihat apakah yang Tuhan sedang laksanakan di atas muka bumi ini. Bukan daripada segi apa yang di sekelilingi kita sahaja. Tetapi waktu kita membaca cerita-cerita atau berita-berita daripada seluruh dunia tentang apa yang mereka menghadapi. Wabak COVID ini merupakan salah satu daripada percobaan yang datang atas manusia. Tetapi waktu kita menghadapi wabak seperti ini, banyak negara-negara yang lain pun menghadapi bencana alam. Kita tahu juga banjir pun ada, earthquake pun ada.
Banyak perkara-perkara yang berlaku jauh daripada apa yang kita dapat menangani dalam gambaran fikiran kita. Dan waktu firman Tuhan katakan, apabila semua ini terjadi, saya bertanya, apakah semua ini yang akan terjadi? Ayat 25 dan 26 dalam buku Lukas 21 itu menyatakan ini. Dan akan ada tanda-tanda pada matahari dan bulan dan bintang-bintang. Dan di bumi, bangsa-bangsa akan takut dan bingung menghadapi deru dan gelora laut. Orang akan mati ketakutan kerana kecemasan berhubung dengan segala apa yang menimpa bumi ini sebab kuasa-kuasa langit akan goncang. Wow. Waktu saya baca dan renungkan firman ini, saya pun ada sikit takut. Mengapa? Kerana semua orang mau hidup yang selesa. Semua orang mau hidup dalam harmoni. Tidak mau mengadakan percobaan yang susah bagi hidup kita. Betul tak? Betul. Tetapi waktu ini, daripada segi keseluruhan, kita lihat bahawa tanda-tanda pada matahari dan bulan dan bintang-bintang itu membuat kita takut dan bingung. Bukan kita sebagai orang yang percaya, tetapi kita sebagai manusia yang ada atas bumi ini. Dan firman Tuhan dalam ayat 26 katakan orang akan mati ketakutan kerana kecemasan berhubung dengan segala apa yang menimpa bumi ini. Tiap-tiap hari pada masa 6 bulan yang lalu ini kita sudah baca banyak bencana alam. Tetapi bukan bencana alam itu sahaja, saudaraku. Kita tahu aliran COVID, wabak COVID ini. Second wave, third wave, kita pun sudah dengar. Dan kalau kita menghadapi itu, ya, macam tidak dapat selesaikan. Kalau kita baca dalam surat khabar, kita dengar atas berita-berita yang kita dengar daripada jiran-jiran kita, macam tidak dapat diatasi. Kadang-kadang kita pun bingung. Macam tidak ada harapan untuk masa hadapan kita. Saudaraku, ini merupakan apa? Wabak yang kita menghadapi sebagai satu negara, sebagai satu kumpulan orang yang percaya adalah satu wake up call. Satu panggilan untuk membawa kita bangun, bangkit. Kerana kita harus angkat mata kita menunggu pengharapan kita. Amin. Kita tidak ada jawapan di atas bumi ini. Jawapan kita ialah di atas Yesus Kristus. So, oleh sebab itu, apakah pengharapan kita? Kalau kita kata kita harus mengangkat mata kita menunggu pengharapan, apakah pengharapan kita? Kerana ada ayat 28 katakan, menyatakan apa? Penyelamatanmu sudah dekat. Wow. Penyelamatanmu sudah dekat. Kalau kamu tidak tahu perasaannya, ya, ialah seperti apa? Seperti kamu mau tenggelam. Dan tiba-tiba orang buang itu tiup. Ya, tiup keselamatan bagi kamu. Kamu ambil itu tiup keselamatan itu. Dan kamu diselamatkan daripada tenggelam dalam air. Itulah perasaannya. Dan apakah penyelamatan itu? Khasnya daripada ayat 27 dikatakan di sini. Pada waktu itu, orang akan melihat anak manusia datang. Dalam awan dan dengan segala kekuasaan dan kemuliaannya. Saya sebut sekali lagi, pada waktu itu. Apakah waktu itu? Waktu kita menghadapi kesesakan. Waktu itu seperti tidak ada harapan. Keselamatan atau penyelamatan kita datang.
Orang itu akan melihat siapa? Anak manusia, iaitu siapa? Yesus. Yesus datang dalam awan dengan segala kekuasaan dan kemuliaannya. Seperti ini gambaran ini. Wow. Saya tak tahu akan saya hidup waktu ini. Yesus datang dalam awan itu. Saya tak tahu. Tapi masa ini, waktu Yesus datang, ini adalah pengharapan sebagai orang yang percaya atas Yesus Kristus sebagai Juru Selamat. So, oleh sebab itu saudaraku, saya mau menggalakkan kamu. Pengharapan kita ialah kedatangan Yesus kali kedua. Angkat matamu menunggu pengharapanmu. Pengharapanmu ialah waktu Yesus datang kali kedua bagi kamu dengan saya. Dan ini adalah satu pengharapan yang sangat penting, saudara. Oleh sebab itu, saudara, pada petang hari ini, waktu kita merenungkan tentang keadaan atau suasana yang kamu mengalami sekarang. Ya, ada pepatah daripada seorang penulis iaitu Vance Havner. Dia menyatakan, dalam masa-masa yang luar biasa ini, kita tidak seharusnya hidup seperti biasa-biasa sahaja. We have no business living ordinary lives during extraordinary times. Dalam masa-masa yang luar biasa ini, kita tidak seharusnya hidup seperti biasa-biasa sahaja. Kita adalah orang yang ada Tuhan yang luar biasa. Kita adalah orang yang percaya kepada Tuhan yang luar jangkaan, yang boleh melaksanakan perkara yang luar jangkaan kita. Dan dia telah berjanji kepada kita bahawa dia akan melakukan perkara yang baru. He's going to do new things. So, kalau dia mau melakukan atau melaksanakan perkara yang baru melalui siapa? Anak-anaknya yang ada di atas bumi ini. Dan oleh sebab itu, dia mau kita ada hidup, ya, menjalankan hidup yang akan membawa impact. Hidup yang membawa kesan-kesan yang baik kepada komuniti kamu. Supaya mereka bersama dengan kamu harus mengangkat mata mereka untuk menunggu apa? Pengharapan mereka, yaitu kedatangan Yesus kali kedua. Amin. So, oleh sebab itu, saudaraku, pada petang hari ini, waktu kita merenungkan firman ini, sebagai kesimpulan saya mau membawa kepada mereka yang merasa tawar hati. Inilah panggilan kepada mereka yang tawar hati petang hari ini. Nombor satu ialah angkat mata kamu. Lihat pertolongan. Pertolongan kamu datang daripada mana? Daripada Tuhan. Harusnya kamu bersemangat. Nombor dua, kita harus angkat mata kamu. Kenapa? Melihat pengharapan. Pengharapan kita ialah kedatangan Yesus. Dia belum datang lagi, tetapi dia janji. Apabila semua ini sudah terjadi, Yesus kata dia akan datang. So, kamu yang tawar hati, bersemangat atas pertolongan yang akan datang dan pengharapan kita. Tetapi cabaran yang kedua ialah kepada mereka yang dipanggil. Kamu dengan saya adalah orang-orang yang dipanggil. Kita adalah orang dikenali sebagai orang Kristian. Orang yang bersemangat. Ada Yesus dalam hidup kita. Dan ada, bukankah Yesus yang katakan janjinya? Dia yang ada di dalam lebih kuat daripada dia yang ada di dunia ini. Oleh sebab itu, saudara, cabaran bagi kita yang dipanggil, angkat matamu, lihat penuaian dan rebut peluang untuk menjadi saksi yang luar biasa bagi Yesus Kristus. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, kita berucap syukur Tuhan. Agar petang hari ini Tuhan, apabila kita mendengar firman ini, apabila kita mendengar khotbah ini, kita diberikan semangat bahawa kita harus angkat mata kita lihat di mana pertolongan kita datang. Dan kita tahu bahawa kita dijamin pertolongan kita datang daripadamu. Kita berdoa Tuhan, agar apabila kita kehilangan semangat itu,
kita harus angkat mata kita untuk lihat pengharapan. Kerana pengharapan kita ialah atas janji-Mu. Janji di mana kamu akan datang kali kedua bagi kita semua. Dan kita berdoa Tuhan, apabila kita lihat atas apa yang ada dalam ladang-ladang manusia, kemanusiaan ini, kita lihat bahawa itulah sudah menguning. Dan kita mau merebut peluang menjadi penuai-penuai orang supaya mereka akan kenali-Mu sebagai Juru Selamat. Terima kasih Tuhan untuk mereka yang mendengar, biar mereka menjadi orang yang melakukan firman-Mu. Dalam nama Yesus kita berucap syukur dan sudah berdoa. Amin. Amin. Kita jumpa lagi.